segala bangsa untuk menjadi alat bagi kemuliaan Dia. Yang percaya lambaikan tanganmu. Tepuk tangan yang terbaik. Dan Dia akan bawa kita terbang tinggi dalam kemuliaan-Nya. Haleluya. Dengan penuh kegembiraan berkata, "Clap everybody." Sama-sama katakan, firman Tuhan
suci. Salam. Koras madihita saluhuna. Dihamu damang dainang haangin ang pinaribot. Kami pasaton. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Adorang sobongo tita tu permingguan di Manuguton. Jumulo mata para di rohado pikirata. Martang yang nahom mahita. Sangobas martang yang mahita. Marede hita sian bukede nomor 15 ayat sada ayat 4 dot ayat 7.
marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapalangit, dohot tanoon. Amin. Say maranapi do mataku dopak akaduluk, sian dia do ulaning ro pangurupion tuahu, sian Jehovah sito palangit dohot tanoon, ro sabing pangurupion yanggo tuahu. Dang tagamon luasan na tarsuladit pakmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, say jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan, say jagaon na do todim, say jagaon ni Jehovah do lau ruar dohot lau bongot, olat nion rodi saleleng ni leleng na. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di benua gincang, di baen hodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik, asa di palua akan nagi gomgoman ni patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluoni, jala asa mian hami di bagasan harajonmu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion ima patik na perjolo saat rodi patik paupaton songonom ma didok patik perjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatatta dan jadi merakup ahu bahnonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaanmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di torunitano, yanggo tunggabe si sobaon manang siuluan, patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni di bata, yanggo soture dalanna, aihona uhum na dosogut akka na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon nari minggui di na onomari ma ulah hamuna sa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradian ni Jehovah de batam dui dang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang gorum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay di na onom ari do ditoppa di bata langit dohot tano dohot
laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni dibahini do umbahen na dipasu-pasu de bata jahoba ari paradian nai jala di parbadai ido anggo patikna atong rap mahita mangido gogo tu de bata laho mangulahon patikna ale Tuhan de bata sai pargogoy mahami mangulahon nahombar tu patikmi amin. Marede hita. Tatopoti ma dosa tesaan ni dosa nami leon ma tuhami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asi ni roham alai asa hot rohanami marha porsyahon lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa upasatami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Para siroha jala perninggan basa do jahoba. Labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu akka hajahatota. Songon asini rohani amana mida anak akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka na magkabiari ibana. Asangapon ma di dibata na digijang. Amen. Tatangi homahata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima nanienet sian pasal men bidu 147 mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 20 tajahama marsikat pasoring. Puji ma Jahoba ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion.
Ibana mambahen marhadamehon parbalohanmu, di pamahap dohot eme namarmiak. Ibana na mangalehon ambulas songon iput ni biru-biru, di sabur hoddo nabur songon sirabun. Ibana manongos hatana gabi malala akai, di paborhat anginna mabaor ma akka aek. Dangdung dibahen songoni yanggo tung manang ise bangso parbegu. Jaladang diboto nasida akka uhumna haleluya. Ido saatna martua doakan na tumangihon hata ni dibata jala na peopsa. Amin. Marede kita. Tahatidak kuma hapor seotai songon na hinatidakon ni dongata sa porseaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pergugun na suatu dusan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia adorang so habubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajalo ibana di hau pinarsilang na tuat menuturu dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na so hatudosani disima ibana paimamulak sogot tutanoon manguhumi hala na mangulu doho namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni hal Kristen akka nabadia doho di hasasan dosa doho di hatai namandok mulak mangulu dosogot daging ni hala nang mate doho di hanguluan na sorasuda. Amin. Salam. Shalom. Hamuna dongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus.
adorang sojinahahon odolan ni tikting ni huriatta di hari Minggu sadarion atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjolo mahu pasahat hamihata horas-horas tuhita saluhutna doho tu akadongan na oddope rap marsaor di parmingguan di HKBP Yogyakarta on sadarion upasat hami matabe di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus horas madihita saluhutna Horas. udut tisi tabigema odolan ni tikting ni huriatta sadarion tarsurak di hata Indonesia jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriatta manang marhite sop kopi tikting di WA grup kategorial manang wilayah masing-masing. Naparjolo nama, arti, dan topik Minggu 4 Januari 2026. Nama Minggu Dung Tau Baru. Topik Sian Hamoraonna do Hita Majalo Asiniroha. Yang kedua, pelayan ibadah Minggu Dung Tahun Baru 4 Januari 2026 pukul 9 WIB. Khotbah disampaikan oleh Amang Pendeta Ucok Fernando Hutasoit, liturgis oleh Amang Sintua HR Tambunan, warta kami sendiri Sintua Dorta MS Boru Siagian. Petugas yang lain bisa dibaca di papan pengumuman. Yang ketiga, ibadah bahasa Inggris Sunday Service. Pada hari ini Minggu 4 Januari 2026 pukul 17.30 gereja kita melaksanakan ibadah berbahasa Inggris. Diundang kaum muda dan remaja serta jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Yang keempat, meninggal dunia. Pada hari Jumat tanggal 2 Januari 2026 di Rumah Sakit Bethesda Yogyakarta telah meninggal dunia Bapak Wisker Pardede tutup usia 80 tahun, suami dari Ibu Sintua Hemat Len Boru Pasaribu dari wilayah utara. Majelis dan warga jemaat HKBP Yogyakarta turut berbelasungkawa. Tuhan menghibur dan menguatkan keluarga. Berkaitan dengan berita duka ini, maka pada hari ini Minggu 4 Januari 2026 pukul 10 WIB diadakan ibadah Minggu bersama keluarga bertempat di rumah duka Rumah Sakit Bethesda Nani Uluhon ni Amang Pendeta Timbul Hutahayan. Yang kelima, warga jemaat pindah. Mulai hari ini Minggu 4 Januari 2026, keluarga Yosep Natails Simanulang, Ibu Andayani Lumbantoruan beserta kedua anaknya laki-laki telah pindah jemaat ke HKBP Bethesda Ciampea Resort Bogor dari wilayah pelayanan wilayah Barat. Jemaat dan Parhalado mengucapkan terima kasih, Tuhan memberkati. Keenam, jadwal ibadah Minggu tahun 2026. Sesuai dengan keputusan rapat jemaat di tahun 2025, maka mulai hari ini Minggu 4 Januari 2026, ibadah jam 15.30 WIB yang sebelumnya berbahasa Indonesia menjadi bahasa Batak. Jadwal ibadah rutin di setiap minggu gereja HKBP Yogyakarta sebagai berikut. Yang pertama, jam 6.30 berbahasa Indonesia. Yang kedua, jam 9 WIB berbahasa Batak. Ketiga, jam 15.30 WIB berbahasa Batak. Yang keempat, jam 15.30 WIB berbahasa Indonesia.
Ini yang kelima, tiap awal bulan di minggu pertama berbahasa Inggris, khususnya jam 17.30. Ketujuh, persembahan bulanan. Sesuai dengan hasil rapat jemaat gereja kita diputuskan setiap awal bulan di ibadah minggu jemaat memberikan persembahan bulanan melalui amplop yang sudah disediakan di gereja dan dimohon dituliskan nama atau nama keluarga. Marilah kita memberikannya dengan sukacita untuk Tuhan. Kedelapan, memberikan persembahan Natal dan Tahun Baru keluarga. Dihimbau kepada semua jemaat untuk memberikan persembahan Natal dan Tahun Baru keluarga ke gereja melalui majelis atau sintua wilayah masing-masing. 9, pembagian almanak atau kalender HKBP tahun 2026 kepada jemaat. Melalui warta ini, kalender dan almanak sudah dapat diambil di sintua wilayah masing-masing. Ke-10, kiris gereja yaitu Bank BNI dan BRI. Gereja kita telah menyediakan fasilitas kiris bagi yang membutuhkan untuk memudahkan pembayaran yang dipilih sebagai kiris BNI untuk Toktoripe dan sumbangan pembangunan rumah pastori. Kiris BRI untuk iuran bulanan, persembahan ucapan syukur, iuran Gepuri dan Maranatha. 11, panitia pembangunan. Bisa kita cermati di papan pengumuman. Ke-12, laporan keuangan pengadaan sound system. Bisa kita baca di papan pengumuman. Ke-13, penerimaan pelayanan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, song leader, tim musik, dan operator slide. Bagi jemaat yang berkehendak bergabung untuk pelayanan tersebut bisa melapor ke sekretariat gereja. 14, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parahlado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 5 sampai tanggal 10 Januari 2026. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun yaitu, hai anakku, dengarkanlah dan terimalah perkataanku, supaya tahun hidupmu menjadi banyak. Amsal 4 ayat 10. 15, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendukung kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang sedang dirawat di rumah sakit dan pemulihan di rumah. Kiranya Tuhan memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. 16, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar untuk tahun baru 1 Januari 2025 yaitu keluarga HH Situmorang, Ibu DH Boru Simamora. Dan pada hari ini 4 Januari yaitu dari keluarga Hasilalahi Sihaloho, Ibu R Boru Sidabalok. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Inang Sintua Malau Boru Nadeak. 17, daftar bacaan Alkitab minggu ini. Bisa kita baca di papan pengumuman. 18, keuangan dari tanggal 26 Desember 2025 sampai tanggal 1 Januari 2026. Selengkapnya bisa kita baca di papan pengumuman. Demikian warta jemaat kita untuk minggu ini. Tuhan memberkati.
Mari dihita sian bukede nomor 137 ayat 1 dot ayat 2. Damini debata nasumurung siang saluhut naroha imana mangaramoti akati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita. Jala selamat tahun baru ma di hamakamakinang. Di minggu naparjolo di tahun 2020 nomon tabuka maturpuk jamita sian Evangelium Yohanes biduna parjolo ayat 10 tu ayat 10 pitu. Yohanes pasal 1 ayat 10 sampai ayat 17. Ujahok kami ma di hata Batak songonon matar surat. Di portibion hiando ibana. Jalamarhite sian ibana do majadi portibion. HP dang ditadda portibion ibana. Narodo ibana manopot nadi ibana hian. Gabedang di jakkon akana di ibanai ibana. Alai manang piga nama jakkon ibana tusido di lehon waso asa gabe anak ni debatana sida aka na porsea di guarna ima akan naso tubuh sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sian debatado gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huidahami ma hasangapon na ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan di hati dakon si Yohanes doibana ainin nama o doibana nahudoki narosian pudiku jumolo doibana adong sian au asa au ai parjolo hiado ibana ai sian hamoraonna do saluhut hita majalo ima asini rohan naso marna motok ay marhite sian si Musa do di lehon anggo patiki alai
hinor honi Yesus Kristus do menjadi asin roha dohot hasit tongan hurian itu hatta suku-suku na parjolo diturpukon buasa dang ditadda portibion ibana ima suku-suku na parjolo ahama alusta jala dakolat portibion na somanada ibana na di ibanai hiat pe dang manada ibana nueng molo husuku kami ma ruas naro di parmingguan Arianon boha akama kainang remaja na pasubulung apakah kita mengetahui siapa Yesus boha do taboto do isi Tuhan Yesus oh kan hohom tohodo terpukokan ohom bedo hita berarti hita dang manada Tuhan Yesus. Ohom do hita dangi ngahutes naking. Ditadahamu do isi Tuhan Yesus. Isi maibana. Juru selamat ahama muse. Gudang do halak nama boto isi Tuhan Yesus alidang manada isi ibana. Nuaeng. Di boto hamu do ale-aleku Pak Jokowi bale-aleku di dengi ale-ale tate di boto hamu do Pak Jokowi bohana di son inang di boto inang do isi Pak Jokowi isi ma mantan presiden ditada hita do songon dia Pak Jokowi belum tentu unang maju Pak Jokowi au maju ditada hamu do isi au unang pada uhu ita tu solo ate ditadahamu do isiau diboto amang padita utasoit ditadahamu do isiau belum tentu saya tahu tapi belum tentu saya mengenal gudang doa hitana songoni akama kainang huboto do isi Tuhan Yesus alaidang duku tada ibana isi do ibana jadi pas do na didok ni Johannes di son na di ibanai hian pe gudang naso manada ibana atong songon dia mahita sama dada Tuhan Yesus bagaimana caranya supaya kita bisa mengenal Tuhan Yesus nakinga didok ikon gawe anak di batado asa boy hita manada ise do Tuhan Yesus ih molo pung pe adong naking namadok Tuhan Yesus si palua penyelamat dot akan asing dengan doi alai molo neng manada Tuhan Yesus ikon gabe anak kon na do hita ima poin apa dua honon marite terpukon alai status anak pe ternyata adong do dua nari dok si Johannes adong dua ragam ni anak molo marite panarongion ni si Johannes ima anak na parjolo dang peduli ibana tuna tua-tuana anak pertama dia nggak peduli kepada orang tuanya nggak peduli dia si anak merasa orang tua wajib memenuhi kebutuhan hidupnya memberi makan dan menyekolahkannya menjadi anak yang pintar tetapi untuk urusan rumah tangga dia tidak peduli dia tidak mau menyapu rumah dia tidak mau mencuci piring dan dia tidak mau menuruti perintah orang tuanya setelah anaknya dewasa dan punya rumah sendiri dia merasa hubungan antara anak dia dengan orang tuanya sudah selesai sudah finish karena si anak sudah merasa hidup mandiri dan si orang tua tidak perlu lagi hidup bersama anaknya ima anak na perjolo alai anak na peduahon ima anak na penurut na olo manangihon po dari na tua-tuana na olo karejo di jabuna olo mencuci piring olo menyapu olo mengepel
Apa yang dikatakan orang tuanya, dia yes, siap mama, siap bapak. Dung pebalga ibana sudah punya rumah sendiri, sudah berumah tangga, tetap punya hubungan yang harmonis antara si anak dengan orang tua. Nuaing ruas ni huriata HKBP Jogja, dohot ruas tamu. Namar minggu nuaingon, anak si nomor 3 mahita. Anak na parjolo ido hita, manang anak na pa 2 honi. Jangan-jangan kita juga begitu. Kita merasa tugas Tuhanlah memberkati saya. Tetapi untuk melaksanakan firman Tuhan, oh belum tentu. White, belum tentu. Apalagi kita katakan tidak mau. Tugas Tuhanlah yang melindungi saya. Ketika saya meminta, saya berdoa, Tuhan harus memberikan apa yang saya inginkan. Tetapi untuk melaksanakan perintahnya, white, tunggu dulu. Bahkan kita katakan tidak. Atik na songoni do hita, songon anak na parjului, holan status anak, alay yang go hubungan emosional, dangadong di hita. Tarimang-rimangi majo kamakai nang terlumawi di tahun 2020 nomon. Songon dia hita mamereng tahun 2025 na salpu. Atik na songoni do noeng status anak na parjului. Dangadong hubungan emosional tadot debata, dangadong. Marminggu enggak. Dangadong pakorhon na diaw manang aha. Asal manunga marminggu au. Martangyang. Alay hubungan emosional kurap dot debata ada kuboto. Hira hambar. Hira dong na marisuang rupani. Asal manunga martangyang. Marede pe songoni marede. Dangadong na lokot manang sada pe edeni partodion na tedeho na king. Asal manunga terbuka si makudapon. Asal matarbege suaraku. Anggo di rohaudo belum tentu. Gak masuk ke sini itu. Asal mas status anak kita alai hubungan tarap doh tibata dangadong. Asal ma Kristen hita. Asal ma targoar hita ruas di HKBP. Alai dak kaya tarida di gereja. Hamwa kenang tapature ma. Mari kita perbaiki ini. Kita perbaiki sekarang. Tekad 2026. Unang besok nguniau. Ikut doa songon anak napa 2 honi. Harus punya hubungan emosionalku dengan orang tuaku. Karena orang tuaku sudah bekerja keras, banting tulang demi menyekolahkan aku. Apa kata orang tuaku harus aku turuti. Meskipun aku sudah berumah tangga, aku tetap menjaga hubunganku dengan orang tuaku. Aku tetap mengkontak orang tuaku nang pedau au di Yogyakarta on. Nah tua-tuaku di Tangerang misalnya, ikut dah telepon. Alani ahama alusna. Asa gabeta tanda debata. Sekarang apa jawabannya supaya kita mengenal Tuhan? Jawabannya ialah mari dekat dengan Tuhan. Maulo didok pesalmen sia ayat 10 sada. Pesalmen sia ayat 10 sada songonon madidok. Asa marhaposan tuho akana tumadda guarmu. Jadi halak namanada debata, orang yang percaya kepada Tuhan, orang yang mengenal kepada Tuhan, pasti dia percaya kepada Allah. Jadi asa adong hubungan tanah dengan drap dohot debata kama kenang porsia ma. Marhaposan tu debata maho. Tadda maibana, mari mengenal Tuhan. Ise do debata. Bohado karakterna balotadok nakingan si pelua doi bana denggan manesa kadosak kutuhani denggan maha pangampun denggan taulahon mai napa tuduhon fokus tu topik di dok topik ta songonon sian hamoraon nado hamoraon pleroma
Didok di Hata Batak kepenuhannya. Hata Junani pleroma, ahado pleroma. Semuanya adalah milik Allah. Allah ini molidok sian hamoraona, berarti semuanya ini adalah kepunyaan Tuhan. Ima pleroma, ima topikta, molo sudedo na di Portibiondo na di Banua Gijangi, debatana punasa dan binoto beda. Berarti di tahun 2020 onomon nakama kenang Allah didok sian hamoraona pleroma dari kepenuhannya. Atong sudema ruas di HKBP namar minggu di Arianon madok Tuhan makiri mau akan berumah tangga dan adong dope parena kono di nasida. Tuhan makiri mau di tahun 2020 nomon marhagabeon mahami. Amin. Akan apa sebelum nong tikina marokap be ngaluja Tuhan omaki ai buat jo parumah ini, naneng parumah ini, buat jo itu, boru, naneng gebe helai, unang be lewat kalender 2020 nomon, Tuhan 2020 nom, kupangido matuho Tuhan akan apa sebelum dah, leon madiau Tuhan sirokap ditodikku dong aku mangolu Tuhan, di ibana mai sudah dong. Tuhan hutatap hamido 2025 nasal pudang dengan keluargaku Tuhan. Omakku bapakku kurang harmonis. Hiramaol marsi pakulingan. Tuhan pasu-pasu mak keluargaku asa merhadameon di ibana maya dong. Tuhan 2025 satu sonari hira hurang hipas do peau. HP ngahu gogohon martangiang ringgas au manginum obat tu dokter peringgas duau anggiat ma Tuhan malum au 2026 pangido batu tu Yesus pleroma semuanya adalah milik Allah di ibana doya dong hamu kama hamu kainang dang adong idina asingi unang gabelilu hamu semuanya ada pada Tuhan. Itu didok nakingan dina mangihut ayat 10 nom topik di mingguta sian hamauraun nado salut hitam majalo asini roha naso marna motok. Kalau dikatakan di bahasa Indonesia kita akan mendapatkan karunia demi karunia, keajaiban demi keajaiban. Pernah ada seorang kepala suku bertanya kepada seorang misionaris, hei misionaris, kalau aku menjadi Kristen, apa untungnya bagiku? Kan begitu ya. Jadi metode penginjilan yang efektif jumpai kepala sukunya. Karena kalau kepala suku sudah menjadi Kristen, itu pasti anggotanya Kristen. Hei misionaris, apa untungnya aku menjadi Kristen? Apa jawaban sang misionaris? Tuan, Bapak, kalau Bapak menjadi Kristen, Bapak akan melihat dan memperoleh keajaiban demi keajaiban. Holani do alusna kama kainang. Kalau Tuan sudah menjadi Kristen, Tuan akan melihat keajaiban demi keajaiban yang Tuhan berikan. Akhirna ulu ma ibana gabe Kristen dibereng ibana ma akka halongangan bolon na di jalo ibana. Hamu kama hamu kenang. Alani mulai dok topik di minggu tak hobar mak tuai 10 terpuk tahun. Sian hamauraun nanakingan berarti di tahun 2020 nomon bere kita mak keajaiban demi keajaiban akan kita peroleh. Amin. Iko niru iko semangat do. Ala odo minggu na parjolo tahun 2020 nom odo start na. Ido deh bah. Odo start na. Boharo kita memilangi hari-hari 2026. Kita nggak tahu apa yang terjadi, nggak tahu kita. Tapi kita tahu keajaiban demi keajaiban akan saya peroleh. Dapar Budi 2020
Dungi di dogma dakkolan keajaiban do to asini roha molo Johannes madok marasing do asini roha tua kana poso do asini roha tua kana matua toho doi manangdang toho misalna asini roha tua kana poso dengan ma dipakai ibana tikina di haposo onna hido kan tua kana matua songon dia ma asini roha di Tuhan di pasupas asa sehat ibana di hatua onna marasing do hobar tu si Johannes dah marasing do HP asini roha tua kahalak na berhasil di parkerejuan do tua kahalak na bergumul do pe di parkerejuan misalna asini roha tua kena berhasil dinikmati ibadah do keberhasilan na rap do Tuhani tua kena berjuang di lihon debata do hagogon di ibadah dina berjuang ibadah dia ka usaha ahado maksudna hamwakama hamwakenang ternyata molidok asini roha tu asini roha Johannes terpukon madok dalam situasi apapun susah senang sekalipun sehat sakit sekalipun berhasil atau tidak sekalipun karunia Tuhan itu tetap kita terima. Ini Injil, ini firman Tuhan. Situasi apapun, lemah kita sekarang, kuat kita sekarang, gagal kita kemarin, berhasil kita sekarang, itu semua berkat Tuhan. Gak peduli situasi apapun, tua muda sekalipun, kaya miskin sekalipun, karunia Tuhan itu tetap kami terima. Amin. Martanya Mahita. Mau lihat tema diho Tuhan. Aisyakkodo hujalohami pasu-pasu. Siakkodo hujalohami asini roha. Maraposan tuho mahami Tuhan. Marpangucadian tuho mahami Tuhan. Ido dalam nami Allahu manaddaho. Ido dalam nami asalam rosu parsoran nami rabdoho ko Tuhan. Pasu-pasu Ruasmon di bona di tahun 2020 onom di minggu parjolo di tahun non kupasat hami ma perguluan nami par kerejuan nami be aka usaha aka tiga aka bisnis aka naniula di tangan nami aka pendidikan persikolahan di anakon nami sekolah minggu remaja naposubulung SD SMA SMP satu perguruan tinggi akan nahu hirim hami Tuhan akan nahu parsita hami hola tuho mahami Tuhan upasat hami anggiyat mak tahun 2020 onom tahun nagok pasu-pasu tahun nagok sihirimon jupang nami matutulas di roha jupang nami matutu hagogoon semangat hidup nang peragam niya kahamaolon nang peragam niya hasusahan nang disipe adong do pasu-pasu na siya ko Tuhan laho margogoyhok kami rap do hami dot akar ruas partisipan ruas tamu na ro tujok Jakartaon sidung sian parmingguanon mulak be mahami maninggalon gereja mulak be ma nang akatamu nami rap dohot hami nang nasida pe pasu-pasu hami di padalanan pataru sahat akka keluarga nami akka tamu nami satu kota nasida bagas nasida di bagasan hai pasom ele Tuhan di minggu na parjoloon marhabot ni roha do huriam ala sada sian ros di huriam nunga marujung pasu-pasu matutu inanami naposom inang situa boru pasaribu nati tinggal honi amanami ih pargogon muma naposomon nang sudiaka keluarga tahe Tuhan songoni nang hutangnya kok kami mak akar ros di huriam hobar tu tik-tik nakingan akan nomor ulang tahun pardongan saripeon ulang tahun pamas ulang tahun hatu tubuh ramoti nang nasida
akanong mga lehon pelian bulanan nang hamulateot pe tuhriamon ramotima akan namarsahit dirawat di rumah sakit manang di Jabunabe pemulihan pamalung ma atong Tuhan sahatiho matutu ngulu nami tangyang nami pangiduan nami mari hite Yesus hami martangyang tuho amen hita marede huhuta pasahat mapeliata.
kon mapeleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Podo haroruan di saluhut. Silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam utada hami godang ni sileon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami. Mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinorbadia ma guarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham. Di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion. Hangoluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa di dongan. Namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Belua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya sima rohana maridaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaur honma. Damena tutodim.